Lollipops Smwthi Ffrwythau. Bydd angen banana, mefus, llys, mango, sbigoglis, iogwrt plain, jwg, llwy fwrdd, blendiwr, a mwldiau lollipop. Rhoi hanner banana a dwy llwy fwrdd o iogwrt I mewn i'r blendiwr. Ychwanegu llon llaw o fefus. Blendio. Arllwys y smwddi mefus o'r blendiwr I mewn i'r jwg. Arllwys y smwddi mefus o'r jwg I mewn i'r mwldiau lollipop. Ailadrodd bob cam gyda'r mango, sbigoglis a'r llys. Rhoi yn y rhewgell dros nos. A dyna ni, Lollipops Smwthi Ffrwythau. Blasus.